Este es un documento histórico. Con él, la revista Noticias le entrega la memoria sonora de la Guerra de las Malvinas. Las voces y los sonidos que escucharon en los momentos clave de este episodio que estalló hace 10 años. El 1 de abril del año 1982, los habitantes de las Islas Malvinas vieron interrumpida su cena por un mensaje del gobernador británico Rex Hunt, en donde anunciaba el inminente desembarco argentino en las islas. To the foreign minister's unwillingness to pursue diplomatic exchanges, there is mounting evidence that the Argentine armed forces are preparing to invade the Falkland Islands. Hay una creciente evidencia de que las Fuerzas Armadas argentinas se están preparando para invadir las Islas Falkland. En las primeras horas del viernes 2 de abril, los argentinos escucharon sorprendidos un comunicado de la Junta Militar. En él se informaba de la ocupación de las islas producida en la madrugada de ese día. Comunicado de la Junta Militar. Mediante la concreción exitosa de una operación conjunta, ha recuperado las Islas Malvinas, Georgias y Sandwich del Sur para el patrimonio nacional. Horas más tarde, el presidente de la Nación, Leopoldo Fortunato Galtieri, dirigía desde el Salón Blanco de la Casa de Gobierno un mensaje transmitido por la cadena nacional. Hemos recuperado, salvaguardando el honor nacional, sin rencores, pero con la firmeza que las circunstancias exigen, las islas australes que integran por legítimo derecho el patrimonio nacional. El día 7 de abril, el general Menéndez se hace cargo de la gobernación de las Islas Malvinas, aunque solo lo haría formalmente el día 28, al jurar sobre una Biblia y por el Estatuto del Proceso de Reorganización Nacional. Juráis por Dios nuestro Señor y la patria ante estos santos evangelios, desempeñar con lealtad y patriotismo el cargo de gobernador militar del territorio de las Islas Malvinas, Georgia y Sandwich del Sur, para el que habéis sido designados, observando y haciendo observar fielmente los objetivos básicos fijados, el Estatuto para el Proceso de Reorganización Nacional y la Constitución de la Nación Argentina. Sí, juro. El sábado 10 de abril, el gobierno militar decide convocar a una movilización en Plaza de Mayo, con el objeto de presionar a Alexander Haig, secretario de Estado de los Estados Unidos y encargado de la negociación entre Gran Bretaña y nuestro país. El funcionario norteamericano se encontraba en la Casa de Gobierno, de la cual se retiró en helicóptero. Poco después, Galtieri se dirigía a la multitud reunida en la plaza. El pueblo quiere saber de qué se trata. Las circunstancias hacen que ejerza la primera magistratura del país como presidente de la nación, representando a todos ustedes. Acá están reunidos obreros, empresarios, intelectuales, todos los órdenes de la vida nacional, en la Unión Nacional, en procura del bienestar del país y su dignidad. Que sepa el mundo, América, que un pueblo con voluntad decidida como el pueblo argentino, si quieren venir, que vengan, se presentan por casa. Las bravatas de Galtieri eran bien recibidas por la multitud, que sin embargo estallaba en silbidos cuando el general hacía referencia a su condición de presidente de la nación.
extender la mano al adversario, pero que esto no se interprete como debilidad. Si es necesario, este pueblo que yo trato de interpretar como presidente de la nación, va a estar dispuesto a tender la mano en la paz con hidalguía y en la paz con honor, pero también dispuestos a escarmentar a quien se atreva a tocar 1 metro cuadrado. Margaret Thatcher, en tanto, hacía gala de su convicción ante un periodista de la BBC. En esa oportunidad, dijo: Failure. Do you remember what Queen Victoria once said? Failure. The possibilities do not exist. Derrota. ¿Ustedes recuerdan lo que la reina Victoria dijo alguna vez? Derrota. La posibilidad no existe. El canciller de la Argentina, Nicanor Costa Méndez, era el principal responsable de la negociación con Gran Bretaña, por lo que era perseguido permanentemente por los periodistas. Señor canciller, estas 48 horas pueden ser decisivas para Argentina. Señor, no sé por qué pone ese plazo. Creo que la negociación diplomática va a ser larga, compleja y difícil, y no tengo por qué ponerle plazo. Señor, para terminar, quizás hay una nueva presencia argentina en el mundo a partir de esta invasión y este acto de poder. Señor, hay una nueva presencia en el mundo, pero eliminaría por completo la palabra invasión. Hay una acción de la Argentina por recuperar su territorio, nada más. Señor, esos son los pasos que siguen, señor ministro. Los pasos que siguen van a ser la negociación. La televisión argentina había enviado a las Malvinas a Nicolás Casanseu, que solo al inicio del conflicto pudo enviar material al continente. El siguiente es un reportaje que el periodista realizó con soldados argentinos. ¿Cuál es la misión que cumplen aquí? Y vigilada. ¿Cuál es el ritmo que llevan todo el día? ¿Qué hacen desde la mañana a la noche? Bueno, como anoche llegamos, no le parecía ahora, todavía no tenemos ninguna orden, ¿ve? Estamos acá por estos momentos, no sé de acá a dónde nos llevarán, nos trasladarán. Pienso que nos instalemos en otra parte. ¿De dónde son? De Corrientes, Mercedes, RI12. ¿Cómo nos impresionó la llegada de los que vieron aquí? Y, bueno, yo ya me imaginaba cómo era acá, ¿ves? Había otros soldados ya, como decían, no sabían esto cómo iba a venir acá. ¿Sufre mucho el río, por ejemplo? Sí, un poco. ¿Cómo se va a protegerse del frío? Esto, la ropa. Después tenemos el abrigo que le llaman el... Bueno, no sé. ¿Cómo ven los días venideros? ¿Qué esperan de los días venideros? Y pienso que todos los días casi es lo mismo que ahora, ¿ves? Pienso que todos los días son lo mismo. ¿Piensan en la posibilidad de un combate? No sé. El noticiero 60 Minutos, que transmitía a Argentina televisora color, lideró la ola triunfalista. El 1 de mayo informaba a través de los periodistas José Gómez Fuentes y Nicolás Casanseu. Porque en verdad, señores, vamos a compartir desde este momento una página dramática de la historia contemporánea. Lo vamos a hacer en un trabajo que la televisión argentina propone a su país y al mundo.
frente, pasa, se pierde hacia la derecha. También a todo esto nos han traído una triste novedad, y es que hasta ahora habría de nuestro lado 9 muertos y más de una veintena de heridos. Aparentemente uno de los impactos del avión enemigo dio de lleno en una carpa repleta de soldados que estaban durmiendo. Allí estaría la mayoría de las bajas de esa fuente sería. También hay bajas del lado enemigo. Se habló de 3 aviones, uno por lo menos está confirmado. Un avión enemigo abatido por lo menos. Le hemos propuesto a usted el primer parte de guerra. Habrá más, seguramente, todos los necesarios hasta que la guerra termine como va a terminar, triunfante. El 20 de mayo, en los estudios de ATC, Jorge Fontana y Pinky condujeron las 24 horas de las Malvinas, con el objeto de recaudar fondos para la guerra. Hola, mi país. Muy buenas noches, señoras y señores. Se inician las 24 horas de las Malvinas Argentinas. Cacho, por favor, creo que tenés una carta para leer. Una carta que dice: queridos todos, pues en este momento no puedo decir un nombre en particular, pues todos somos uno solo. He seguido con emoción, paso a paso, este hermoso gesto de ustedes y de la televisión argentina. Pongo a disposición un cheque por 9 millones de pesos, porque hoy, al recibir la comunión en la iglesia de Estela Maris, pedí por todos los hijos de las madres argentinas. Sé que debo en estos momentos ser parte, pues tengo 3 hijos queridos allí. Pero pueden estar seguros que mi esposo defenderá esas islas hasta las últimas consecuencias. Pido que esta tarde, lo hacemos ahora, antes de entonar el himno nacional, se haga un minuto de silencio por esa juventud que entregó su vida. Firma Susana Argüello de Menéndez, la señora esposa del gobernador de las Islas Malvinas, el general Mario Benjamín Menéndez. El 25 de mayo encontró a los argentinos en guerra. El general Menéndez dirigió un mensaje a los combatientes argentinos apostados en las islas. Después de 150 años, el 25 de mayo se festeja otra vez en las Islas Malvinas. El pedazo de tierra que nos fue arrebatado y que hoy de nuevo es nuestro. Aquellos hombres de Mayo no pensaron sino en la libertad. No pensaron en los riesgos, no pensaron a quién se iban a enfrentar. Tenían una voluntad de vencer, querían ser libres. Hoy aquí nosotros queremos tener nuestro territorio integrado total y definitivamente. No miremos entonces con quién nos enfrentamos. Importa sí nuestra voluntad de vencer. La voluntad que han demostrado hasta ahora todos los que han tenido que luchar en esta guerra que Argentina no buscó. Pero sí la quiere hacer el agresor que trata de restaurar su imperio mal habido
como restos de una dominación colonial que no tiene nada que ver ya con la marcha del mundo. El 11 de junio, el Papa Juan Pablo II realizó una misa en Palermo a la que asistieron 2 millones de personas. La plegaria del Papa preanunciaba, de alguna manera, el desenlace. Suplicasteis al Dios de los corazones que enseñara su amor a las naciones, se irradie también ahora a cada corazón argentino y a toda la sociedad el amor, el respeto a cada persona, la comprensión y la paz, así sea. El jefe de la Fuerza Aérea, Basilio Lamidoso, realizó el 14 de junio un viaje a Comodoro Rivadavia. En el avión que lo traía de regreso, contestó a algunas preguntas. El combate en las Islas Malvinas puede llevar pocos días más, pocas horas más. ¿Usted tiene idea de cuánto habrá de definición? Lo que le puedo decir es que se está combatiendo muy intensamente. He escuchado, como usted debe haber escuchado, el comunicado número 162 del Estado Mayor Conjunto. Así que espero llegar a Buenos Aires para mantenerme un poco más al día, aunque ya que en Comodoro Rivadavia también me ratificaron esos combates encarnizados con un enemigo que tiene sistemas de armas muy modernos de superficie. Y esperemos tranquilos y confiados a cómo se va a desarrollar el resto del combate. El 14 de junio, a la noche, caía Puerto Argentino. El siguiente es el comunicado oficial de la Junta Militar, dado a conocer un día después. Comunicado del Estado Mayor Conjunto número 165. El Estado Mayor Conjunto comunica que en el día de ayer, 14 de junio de 1982, se produjo la reunión entre el comandante de las fuerzas inglesas, general Jeremy Moore, y el comandante de la guarnición militar Malvinas, general de brigada Mario Benjamín Menéndez. En dicha reunión se elaboró un acta en la cual se establecen las condiciones de cese de fuego y retiro de tropas. De esta forma, finalizó el conflicto. La reunión entre los comandantes, a la que hace referencia el último comunicado, era el eufemismo que el gobierno militar había elegido para anunciar lo ocurrido en el sur de nuestro país. La Argentina había perdido la batalla. 3 días después, cayó la Junta Militar, compuesta por Leopoldo Fortunato Galtieri, Basilio Lamidoso y Jorge Anaya. El general Viñone asumió la presidencia de la nación. Durante los 74 días que duró el conflicto de las Malvinas, murieron 625 argentinos y 285 ingleses. Con la guerra, terminaba también el proceso de reorganización nacional, iniciado el 24 de marzo de 1976, y nuestro país comenzaba a transitar el camino de su definitiva democratización. En octubre de 1986, la Cámara Federal de la capital juzgó a los responsables del conflicto con Gran Bretaña por impericia en la conducción de la guerra, entre otros casos. La sentencia dictada por la Cámara fue la siguiente. General Leopoldo Fortunato Galtieri, 12 años de reclusión y destitución. Almirante Jorge Isaac Anaya, 12 años de reclusión y destitución. Brigadier Basilio Lamidoso, 12 años de reclusión y destitución. General Menéndez, absuelto. Hoy, abril de 1992, todos ellos están en libertad.